Rebonjour. Nous allons maintenant accueillir Dominique Raymond pour la lecture d'un extrait de Grand menteur de Laurent Godet. Donc ce livre a été enregistré chez Actes Sud. L'extrait choisi est le second des 3 monologues, en fait. C'est un livre très court qui se découpe en 3 monologues. Il s'appelle « La mariée gare centrale ». Dans une langue joyeusement chahutée, interroge et célèbre la jouissance procurée par les mensonges que les hommes se racontent pour plaire à l'autre et pour embrasser la vie que leur imaginaire projette sur le réel. C'est un texte qui tente également de cicatriser les blessures provoquées par des générations d'amour mal dit ou non confessés. Donc la première partie de ce livre, Grand menteur, s'intitule également Grand menteur, le premier chapitre, et porte la voix d'un homme. Ce deuxième chapitre porte la voix d'une femme. Et le troisième chapitre, en fait, 3 petites nouvelles, porte plutôt un point de vue d'un enfant. À vous. La longue phrase qui commence, balbutie d'abord, puis se chauffe, monte et s'emballe pour plus s'arrêter. La longue phrase, aujourd'hui je vais la dire parce que je suis prête. Et ça va taire les bruits de gare autour de moi, ça va taire le boucan que j'ai dedans depuis si longtemps, parce qu'il me manquait tous les mots justement. La longue phrase qu'on peut sortir de soi que quand on en a assez, des mots. Allez, ça suffit. Faut la dire. Prendre ce qui passe par la tête comme un bras qu'on saisit dans la foule. Et plus penser. Allez, ferme les yeux. Vas-y. Je dis... Où c'est donc que tu vas te fourrer pour te cacher de vivre? Oui, c'est le début. C'est ça que je me suis entendu dire un jour. C'est là qu'elle commence la longue phrase de ma vie. Ça y est, c'est dit, je tremble plus. La force, je l'ai. Croyez pas à ma tronche de guingois, à mes hésitations. La force, je l'ai. Où c'est donc que tu vas te fourrer pour te cacher de vivre? M'a dit un jour le gars, celui qui travaille pas trop au garage, jour oui, jour non, de plus en plus fermé à attendre le chaland qui vient pas. Il avait envie de parler ce jour, malgré la petite piste qui tombait droite, à vous raidir de la tête au cul. Puis c'est tombé sur moi, qui avait rien demandé. Il continuait. Moi, je voulais rien de lui. Mais il disait, s'arrêtait plus de dire, m'avait pris dans ses mots. T'attends quoi? Arrête, que je lui réponds. Qu'il pleuve des saintes croix. Arrête, je te dis. Où c'est donc que tu vas te fourrer pour te cacher de vivre? Tais-toi. Puis je suis parti brusque pour casser court. Mais ça suit les mots. Ça colle derrière. Ça tourne en tête, je pouvais plus m'en débarrasser. Peu importe que je m'active, matin, midi, comme les poules qui vont bon train, rien à faire. Ça suit, ça répète en douce. Où c'est donc que tu vas te fourrer pour te cacher de vivre? Pourquoi il m'a dit ça, lui, qui avait rien à foutre d'autre? Les bêtes font pas ça, se torturer des mots. Où c'est donc que tu vas te fourrer? Au point que je deviens folle, parce que ça me lâche plus. Ça fait œuvre de dégringolage, sans paraître, petit à petit, de pire en pire. Et à la fin, il faut que ça sorte. Alors, le jour de la Saint-Jean, je me suis décidée... Révoquer, j'ai dit. J'avais entendu ça à la radio un jour. Révoquer la vie de jour minable. Et puis barre, c'est tout. Bien. Grand. Ouste le large. Tu vas voir que tu crois pas ce que j'ai dans la voix et au fond des yeux, avec ma gueule de rien, ma petite tronche de pas d'aventure. Viens. Grand. Ouste. Que ça se lève comme le vent, à plus en avoir rien à foutre. Révoquer, ouais, toute la vie d'ennui. Et ça me chauffe,
large, oust, faut le faire en grand, pas tout laisser derrière soi comme un retour possible, du genre partir checkette mais pas vraiment, non. Faut révoquer grand, large. Sinon, l'autre, dans son garage qui ouvre plus, va sourire et répéter encore « Où c'est donc que tu vas te fourrer? Tais-toi !» Alors tout mi-flamme pété, pour voir la maison qui torche. Que ça crame les vieilles craintes et les odeurs de pichat. Grand oust la vie d'avant. Il n'y a plus de retour, même si j'ai la trouille, faut bien l'avouer. Parce qu'il y a la voix de panique qui ricane. Où est-ce que ça va finir tout ça, Toutoule? Qu'elle me dit en secret. Où est-ce que tu vas aller chialer, Pigrette, quand t'auras tout raté, hein? Je la connais, la phrase, m'accompagne depuis toujours. Sur toutes les routes bredouilleuses de ma vie, de rien. Comment tu feras quand t'auras plus rien, que t'es pas capable, parce que t'es pas capable? C'est toujours ça que j'entends dans le dos. La trouille qui se moque à me dire que je suis qu'une teuche. Et que c'est pas prêt de s'arrêter. Alors il a fallu être grande. Gueuler bon coup jusqu'aux arbres et plus loin. Presser la voix plus forte, tout chasser, hors de soi. Ah! Allez, d'avant, regardez droit et bon chemin. D'avant, toujours plus. D'avant jusqu'à dépasser le premier virage de route, là où j'avais jamais été plus loin. Et là, j'ai senti vraiment, pour la première fois, enfin, que le monde était grand. Au premier village, j'ai trouvé une sacrée foule bien serrée à touche-touche sur les trottoirs. Ils fêtaient les géants, ou l'amour, ou les deux qui dansaient ensemble. Puis c'est surtout pour boire et manger, et reboire derrière. Et là, il y a Charette qui m'a vue. S'est approchée de moi. « T'es toute seule ?» qu'elle a demandé. Puis moi, « Ouais. » « T'es nouvelle ?» Puis moi, « Ouais. » « T'as jamais vu un truc pareil ?» Puis moi, « Non. » « Tu veux me suivre ?» Puis moi, « Bah oui. » « Tu demandes pas où ?» Puis moi, « Pas la peine. » Et c'était vrai. Faut suivre, peu importe. Fournaquer la nuit jusqu'au bout et rien laisser derrière. Faire mentir les vieilles pierres du cimetière de famille qui ont l'appétit de nos vies parce qu'elles savent que nos os seront pour elles quoi qu'on tortille. Alors moi, oui. Avec Charette. Ça m'allait du moment que c'était le plus loin qu'on peut. Elle avait un nom comme ça. Parce qu'elle pouvait porter de tout sur ses bras tatoués de marin. Elle a montré la fête qui se déballait de partout et elle a dit « C'est rien ça, tu vas voir. Si t'es vraiment Goulaf, y a mieux. » Puis moi, oui, que je le suis Goulaf. Et comment? Tout ce temps perdu. Faut trisser maintenant. Ça urge. Je peux plus revenir. Vas-y, Charette. Je veux. Vas-y, Charette. T'es belle comme un bruit nouveau. Vous savez, vous les filles sans vie comme moi qui enchaînent les jours. Vous connaissez l'impression qu'il y aura que des miettes, que le festin est passé, elle n'était pas pour vous. Vous savez, la tristesse de ça. Eh bien, Charette, non. Elle avait des yeux de chat et la moue d'un boxeur. Il n'y a pas de raison que ça disait en elle à chaque seconde. Il n'y a pas de raison. Alors moi, j'ai aimé. Vas-y, Charette, emporte et ça suivra. Même si je dois en suer de trouille, vas-y, ça suivra. Ça commence, grand voyage à faire plier la nuit. Ça commence toute cette route à la file avec Charette. Les noms que le des villes que vous connaissez pas. Beblac, Merelbeck, Overbeck, Margot. Et même si vous les connaissez, vous les avez pas vus comme moi, avec l'ivresse de celle jamais sortie de rien. Et le tatouage de Charette sur le bras qui me montre et me dit que c'est rien, que ça va continuer. Charette qui me demande « Où c'est que je veux aller ?» Puis moi, au début, je dis « Terre-Monde. » Va pour Terre-Monde. Puis après, je dis « Bablard. » Va pour Bablard. Charette avance et mange les routes. Il n'y a rien qui arrête. Et c'est déjà plus d'une vie entière, ça, pour moi qui n'ai rien connu. J'avais jamais pensé vivre autant. Va, Charette, pousse et tire. T'arrêtes plus. Et elle demande... Puis après encore, tu veux où? Et là, je dis, grande ville. J'ose. Grande gueule de ville. Avec tous ces quartiers qui sont comme des villages. Et tant de rues qu'on s'y délouffe la tête. Grande ville. Ouais, c'est ça que je veux. Au moins une fois dans ma vie. Grande ville.
où il y a foule de vivants et foule de morts, où même les fleuves ont plus leur place et doivent se serrer étroits dans les rues. Grande ville. Puis après, ça pourra bien s'arrêter. Je ne demanderai plus. Et Charette sourit, aussi large qu'une tronche d'enfant. Elle me caresse le visage de sa main et elle dit « D'accord, Grippette, va pour Grandeville. » Alors là, ça devient grand. Puis je me souviens plus du tout. Les rues remplies, serrées, pressées, les lumières qui font compétition de tout éclairer, les mots que j'attrape en voleuse presque. Je prends tout, moi. Ça parle nerveux, ça parle vite, ça va nourrir ma grande phrase à moi, ça je le sais. La grande phrase qui sera ma vie entière. Et ça aurait pu suffire tout ça. J'aurais été déjà bien saoule de tout ça, avec Charette qui se retournait parfois sourire de pirate, clin d'œil avant de presser le pas. Il y avait des odeurs de beignets sucre-glace, des voitures qui vous giclaient la boue sur les jupes. Il y avait tant de tronches, de tant de tailles, des regards qui sourient, des faces fermées qui veulent plus rien que se carapater. Et moi, je regardais, ouverte, avec l'envie de chialer, de rire ou de je ne sais plus. Parce que la vie coulait devant moi comme je ne l'avais jamais vue. Et puis d'un coup, ça s'est encore resserré. J'ai pas pu tenir la main de Charette, mais je suppose que c'était à ça qu'on devait venir. Qu'elle disparaisse et me laisse en foule, parce qu'elle avait que le voyage à offrir, Charette, et elle me l'avait tout donné. C'était autre chose maintenant. Tout le monde se pressait. Puis j'ai entendu les gens qui se mettaient à parler autour de moi. Il se passait quelque chose, pour eux aussi. Ça les mettait curieux et leur donnait envie de se serrer tout contre, de se piétiner les godasses, d'essayer de se montrer du col pour voir plus loin. Moi, j'ai fait comme eux, moi. J'avais bien dit que j'étais goulave quand Charette me l'avait demandé. Ah oui, goulave de toute une soif de vie. Et là, j'ai entendu les bouches qui murmuraient avec surprise, avec respect. J'ai entendu ces grands menteurs. J'ai pas compris rien de ce que ça voulait dire, mais ça m'a arrêté. C'est possible, ça, d'avoir senti que quelque chose était pour moi, là, dans la foule? Rien que pour moi? Que tout ce qui avait précédé, c'était pour m'amener à ça? Alors j'ai juste ouvert les yeux, oreilles, bouche tout grand, et j'ai attendu que ça vienne. La foule s'arrêtait plus de parler. Ces grands menteurs qui passent, qui disaient. Et ça bruissait de récits. Les mots venaient de partout, et de partout, je les prenais. Et puis, il est passé. Grand menteur. Dans son camion porte ouverte. Lentement, avec le gyrophare qui tournait, mais sans la sirène qui crie. J'ai trouvé ça beau. Tous les chapeaux se baissaient, toutes les mères disaient à leurs mioches de bien regarder. Ces grands menteurs qui passent, ça reviendra peut-être plus de toute une vie. Et moi, je savais rien de lui, mais juste, je peux le dire ça, juste je l'aimais. Oui, comme une femme aime son homme, sans même l'avoir vu, par ce nom qu'il avait, grand menteur. Et puis, tous les mots qui tombaient là où il passait, c'était beau. Je suis la mariée d'une nuit qui a croisé une fois son homme. Un peu trop tard, mais c'est tant pis. Je sais que je l'aurais aimé tout du long de mes jours. Alors j'ai laissé passer le camion devant moi et je l'ai embrassé de tout ce que je suis, de tout ce qui naissait là dans mon ventre et ma gorge. Je l'ai embrassé parce que tout était à lui. La maison cramée en torche, Charette voyage, ma stupeur, et dans ce souffle, simple souffle de rien que personne n'a même vu, je me suis mariée. Et c'était bien, avec lui, sans qu'il s'en doute peut-être. Mais qu'est-ce que ça fait? Il a tout rempli, grand menteur. Et c'était comme un merci à la vie. Et puis après, le camion passé, la foule se remet en mouvement et il faut bien trouver quoi faire de sa lourdeur. Je suis vide et pleine en même temps. Ça bouscule à l'intérieur des sentiments jamais connus qui tirent et creusent l'amour d'absent, le vide de l'avoir vu passer parti trop tard, et ça renvoie à tous les autres trop tard de ma vie pas commencée. Trop tard, la teuche, tu seras jamais servi. Trop tard, toutoulé, est passé ta vie. La voix ricane. Il y a la nuit qui va finir, Grippette, et tu te retrouveras avec ta tristesse des matins de dégriserie. Alors j'ai pensé à Charette, du plus fort que j'ai pu. Révoqué. Et merde. Ça va pas finir comme ça. C'est moi qui décide. Et la nuit, si je veux, elle finira pas.
Tant pis pour les oiseaux du matin, tant pis pour le jour qui a envie de chauffer, tant pis pour tout le reste. Si je dis ça continue, ça continue. Faut juste trouver le lieu, celui qui contient le jour même quand il fait nuit, celui qui a la magie des gens croisés qui te regardent pas de haut. Alors, la gare, j'ai pensé. La gare, c'est bien. Le brouhaha des voix, les foules qui passent, je veux vivre devant, je veux vivre dedans, que ça s'arrête jamais. Le temps de me remplir de toute ma soif de mots, de visages et que ça dure toute une vie. J'ai rien de mieux à faire, ouais, gare centrale. C'est là que je suis maintenant. Depuis combien, je ne sais plus trop de temps, mais qu'est-ce que ça fait? Qui m'attend? J'aime la gare. Je suis bien, campée là, sur mes jambes qui ont marché des kilomètres. Je laisse le grand monde courir autour de moi. Ça m'apporte l'agitation, les milliers de bruits, de tronches qui ont l'air épuisés de travail, ceux qui vont nez en l'air de bonheur volé. La gare. Ouais. Et mère d'Agrippette, j'ai le droit de compter aussi. Je vais rester là jusqu'à ce qu'un regard me dise de le suivre, comme avait fait Charette. Il n'y a que ça qui compte. Je reviens pas à la maison torchée de flammes, à l'ennui des petits jours réguliers. Je reviens plus. C'est tout loin, ça. Oublié comme un mauvais départ. Je suis né là, dans le hall. Je suis marié à la foule, au bruit des pas, aux annonces de train. La mariée gare centrale. Tout me remplit, et c'est bien. Je suis la femme avec tous ses sacs au bout des bras. Qu'attend qu'advienne ce qu'elle n'a pas prévu. Et je jure que je suivrai ce qui vient d'un coup. C'est ça que j'aime le plus. C'est ça que j'ai envie d'embrasser. Pleine bouche. J'ai jamais connu d'envie comme ça avant. Rouler gros baisers à la vie. Et que ça chauffe jusque dans l'entrecuisse. Envie d'être pressé, serré. Gare centrale. Y a pas mieux. J'écoute. Tout grand, j'écoute. Les passants déposent leurs mots. Je prends, récupère. Ça continue, ma grande phrase à moi. C'est mon royaume. Alors jusqu'au bout, gare centrale. Je suis à ras-bord des mots, plein les poches, plein l'esprit. J'en ai tant. Je suis riche de quoi parler toute une vie. Il n'y a plus rien qui peut me l'enlever, ça. Toute une vie. Comme une reine.